Yo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Groupe moolu, n na ali kontoŋ bii dimaasoo la. Ɲiŋ mu short update le ti miŋ ye a loŋ ko a bota credible media house doo buloo kono, miŋ keta Western Gambia. Western Gambia la jateŋ paamoo la miŋ be keeriŋ King FM. King FM aniŋ Haruna Drammeh la Paradise aniŋ Kerr-Fatou. Ɲiŋ media house olu aniŋ media house toomaa doolu, wolu mu credible media house olu le ti. Western Gambia ye safeeroo miŋ ke, i ko Honorable Talib Ahmed Bensouda, man of the peace and development of the KMC. I ko i ye a niŋ Bakary Badjie la kuŋo taki jaŋ, i be karte fayi la jumaa le, i trust-ta jumaa la. Bari nte be a juubee kaŋ temboo miŋ na, moo 171, wo le comment-ta jee. Bari ɲiŋ moo 100 kono moo 71, nte be a juubee kaŋ temboo miŋ na, ɲiŋ moo 171, moo kiliŋ te jee miŋ ko a be karte fayi la Bakary Badjie. I ka ɲiŋ ne fo Bakary Badjie kodoo le, kodi jumaa kiliŋ, Bakary Badjie ye i la musoo joo kodoo miŋ na, pawunoo miŋ bi taa kaŋ na 2800, a kodoo le, a kodoo muru naŋ. I ka wo le safee jee. Ok, ɲiŋ moo 171 kono, niŋ n be a fo la, moo 100 bee ko kewu, moo 100 a bee kewu, i bee ko i be karte kesoo siki la i ye a dii Talib Bensouda la. Bari ɲiŋ moo 171, nte la jeeroo ɲiŋ ti, hani moo kiliŋ te jee miŋ ko a be karte dii la Bakary Badjie la. I bee ka Bakary Badjie against le. Niŋ n be a fo la, i si a fo moo 150 bee Bakary Badjie against le. Doolu bi jee ka safeeroo ke, ka a tandi ko Bakary Badjie le minister ye wo bondi ministeriyaa, i ye naa i ye a ke candidate ka ke meeyoo ti. Doolu bi jee a wo fo i te fee la. Bari miŋ siyaata daal, i jamaa baa ye jikoo soto Talib le to. Bari moolu be miŋ koyindi kaŋ Bakary Badjie, bankoo moolu la kodoo le, miŋ bi taa kaŋ na pawunoo 2800. Niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo, a dooyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, a bi taa kaŋ na 170,000 ɲol maafaŋo ne le. Walla ka naa wo duuma domandiŋ. Je, Bakary Badjie lafita ka i la musoo samba a ye taa footballoo juubee. Je, i maŋ visa dii a la niŋ a si taa wo footballoo ɲiŋ juubee, i ye bankoo moolu la kodoo sika i ye a dii i la musoo la. A ye a tara puru i la musoo faŋo ye sutiyaa wo kodoo ɲiŋ be daamiŋ to, a haraamuyaata le. A ye a tara i la musoo ye a buloo yooda, a la buloo yoodi puru ka wo kodoo ɲiŋ taa, a haraamuyaata le. A ye a tara i la musoo ye wo kodoo ɲiŋ taa, a ye a muta a buloo kono, a haraamuyaata le. A ye a tara i la musoo ye wo kodoo ɲiŋ taa, a ye a domo, a haraamuyaata le. Moolu ko, moolu la kodoo murundi Bakary Badjie. Wo le ye a tinna m be miŋ fo la KMC-nkoolu ye, niŋ ali ye karte kesoo sika ali ye a dii Bakary Badjie la, Bakary Badjie ye a koyindi ali ma le ko ate maŋ ke moo ti miŋ honest. Kaatu temboo miŋ, niŋ a tara a honest-ta nuŋ, biriŋ i ye a la musoo bali visa la, a ɲanta sabari la le, a kana kuwo kuu ke a ye a la muta. Bari a maŋ wo ke, bari a taata bankoo moolu la kodoo ɲiŋ sika, a ye a la musoo joo per diemoo la, per diemoo miŋ ye a loŋ ko a la musoo maŋ hakoo soto puru a la musoo ye a taa. So kuu fula wo le bi jaŋ. Ali karte fayi Talib Bensouda ye, a ye dookuwo miŋ kumaasi, dookuwo miŋ ye a loŋ ko biriŋ KMC loota, meeyoo nene maŋ soto jee miŋ ye a dookuu kende siifaa ɲiŋ ke. So ali karte kesoo dii Talib la, ali ye a gaɲandi gaɲandi ɲaa la miŋ ye a loŋ ko Talib faŋo ye sii ka i miira KMC-nkoolu ye n gaɲandi ɲaadii le. Ali Talib gaɲandi wo ɲaama. Gambia la candidate mu miŋ ti, wo le mu Talib Bensouda, wo le mu UDP la candidate ti, KMC-nkoolu. Ali karte kesoo sika ali ye a dii Yankuba Dabo la. West Coast si i laa le. Yankuba ye KMC dookuu ko Talib be KMC dookuu kaŋ ɲaamiŋ. Yankuba ye West Coast dookuu ali ye. Ali fanaŋ ɲaa ye bondi ko Gambiyanolu ɲaa be bondiriŋ KMC-nkoolu fee ɲaamiŋ. Ali karte kesoo sika ali ye a dii Yankuba Dabo la. Ali karte kesoo sika ali ye a dii Rohey Malick Lowe la. A be dookuu kende baa miŋ ke kaŋ Banjulu kono, a ye continuer ka a ke. Landing Mbisana bi jee. LRR-nkoolu, ali la candidate mu Landing Mbisana le. URR, ali la candidate mu Foday Danjo le. Landing Sanneh, a be dookuu kendoo miŋ na, a ye continuer ka dookuu kendoo ke atolu LRR siilaalu ye. URR-nkoolu, Foday Danjo, a ye birijoolu ke a ye, ali seloolu dookuu ali ye. A be dookuu kende baa la. Ali karte kesoo sika ali ye a dii Foday Danjo la. A ye developmentoo samba le ko a be a ke kaŋ ɲaamiŋ. CRR North aniŋ CRR South, Malick Sow bi jee le. Fondinkee le miŋ ye a loŋ ko a fahamuta le, fondinkee le miŋ ye a loŋ ko a honest le, fondinkee le miŋ ye a loŋ ko a be pareeriŋ puru ka CRR-nkoolu la baluuɲaa ɲaataa ka a faliŋ, miŋ keta CRR South walla CRR North. Ali karte keesoo si kaliyaa dii a la. CRR la tundoo fanaŋ bi jee, Alhaji Silla wo le bi jee, wo le mu ali la candidateoo ti. Ali karte keesoo si kaliyaa dii Alhaji Silla la. NBR, Malamin I.L. Bojang a bi jee le. NBRC laalu, ali karte keesoo sika, ali ye a dii Malamin L. Bojang na. Ali karte keesoo sika, ali ye a dii Malamin L. Bojang na, a ye dookuu kendoo ke ali ye.